Neo tātou reporti umawhaina tūwhātasia e la Radio Samoa. Ila amatai o le sāwalinga mo le nei masino au kuso ma le angatu ile nei vaitau manulu. O leo na maua i reporti mwha maumaunga le auaunanga o le wa aitau po le Met Services, le malosi ma le maualunga o tūlanga o le manulu i le pō le asolulu, ma le tatonunga o le awhapea foi i le anga i atu le pō le asotofi. Whamaumaunga o nisi o vaenga o au kilani e au fiele malaiva a lele whaavao malo ma whenua pai e ono pa ai le tūlanga le mawhanawhana mai le lua tikeri i lalo ifo o le o. Ai o Waikato e ono o atu le whātikeri i lalo ifo le o, ma e ono o atu fo i le se fulu tikeri i lalo ifo le o i nisi o vaenga o South Island. Whamanino le sui le wa aitau ia John Law, o whetaia ingo le ea malulu o matangi e angi mali e mai ma le langi le lei o le tau, o le a moli mawina i tūlanga le pa ua kiona i lungo o wala i le tai au. Ufautua ina ai ave ta avale ina ia wha e tete i lungo o wala tele i le whewa i atu wai. Ua whailo mai fo e le Transpower, le maualunga o le whaonga ai o le elitise. O se taimi mua le ua ai e le maualunga tele o le elitise ua whaonga ai nei tangata. Ua whamawina le toa tele o i lātou o lo mo mia le vaenga taua. O lo tau mawhai malosi le au nanga i whaasoso atu le malosi anga o le elitise i tangata lau tele au tali ai tūlanga malulu. Lea foi ua mai tauina ma valo ia o le a whaalongoina i le tai au le asfarile. Ua whailoa mai le ofiso whai numero wha maumawina New Zealand, le maualunga o pasene ua iai le numero tangata o e le o iai ni ngā luenga i totono New Zealand, lea ua o atu nei i le 5 pasene, ma le 5 fasa iai le kuata ua mawai. E silia ma le selau ono sfulu ono afe tangata ua le ai ni ngā luenga, ma e tusa ma le tasi o vai 5, o i lato ua silia ma le tausanga o sa ili pea ni ngā luenga. O le vaenga o tupulanga talavou, sfulu 5 tausanga anga e sfulu 2 tausanga le mātutua, o lo whamawina le matua ia a fietele. Ma ua whaapea ua o atu le paseno i lato ua le ai ni ngā luenga i le lua sfulu 5 pasene. Ai mo i lato i le vā o le lua sefulu anga i le lua sefulu tausanga le mātutua, o lo whamawina o lo i le sefulu 2 pasene. O Northland e maualunga i lava lana numera ma pasene e pei o nei ai le valu. So ai ma aukila ne ono 15, ai o Otago ma Canterbury o lo mawalalo pea lea pasene. Pei tai ua whaalawi loa mai e le au suesua e tūlanga o le tamau ainga po Economist, e tusa ma le sefulu tolu afe ngā luenga fou ua whaopopo i le kuata le nei, ma le talitonunga ua amatona wa ai le alu i luma o tūlanga o ngā luenga, e ui i le iai pea o New Zealand i taimi whaingata o le tangata tele o le soifuanga ma le tūlanga o le tamau ainga. Inisio tala, i se whaatasinga i le neiva iaso na whaalawi loa mai ai le mistau whilaua inga ia Chris Bishop, o le ata tala aloa ia le City Rail Link i le asos fulmai tolu o se te malua o luono. O le nenga luenga e tusalea ma le 5 piliona tala New Zealand, ma ua avea ma ngā luenga tele o whemalanga inga ua sili o na taungata i le talwha sorpito New Zealand. O le tūlanga maali e le whaatautai ai o le whaalawi loa, na mua i loa le aso tatalai le ngā luenga tele, ai le i whaalawi loa mai Minster. Ino o tuu mai i lunga o lau papa whaapipi mo whaalawi loa po o billboards, le aso ai sa le tatau ona o i lea tūlanga. Ai o se ngai o inga na tua ia le Auckland Transport, anga i le au nanga na whaia ia lau papa whaapipi mo whaalawi loa. Ta awi whamtalanga ma reporti ma le leite o whaavā maloa New Zealand. I le amata whaasolo ai ma le tatala o ia no whanga fou, o le awa ai le te leo le suinga i tūlanga, o le whewa inga o no fuafi. Whaapea i tai 5 minute ma tau nui teimi pisi. O ia teimi fou a mawino le atu i titi ai teimi whaatalia tangata, ma teimi e whaimalanga atu ai, ma i lea i tū, anga i lea i tū. Le ama whaifoi o na asia ia no whanga fou mo no fuafi, a wā mai moanga o tangata lau tele, ina i aso e le oto i mamao. Mai tala i tālonga i le mai ai o le tautua o le lii o tuna tuitama mo le awa le moana Pasifika. O lea ua whilwhilia ma saini atu le Highlanders e taalo mo le lātou kalapu. O se matatia i longa ua pātipatia ai le whaonga ina o le ola tautua ma le ola taalo o le alo le atu nuu.
e mai se foi tūlanga ua iai le moana Pasifika. E lua tausanga na taalo ai tuna mo le moana Pasifika, ma e whaapea foi o na ia taalo mo le au le manu Samoa i le taito asfuli ma le tausanga lua o lua wha, ma le au taito afitu a le atunu. Le foi na whamawina le maata ina o ana tau mawhainga. Whamamaunga e tolu se fulu ana sikoa na maua mai ai le whaasolonga le tamirisanga lona 5 a le taito afitu po le World Series. Ta ua le whaalia ai o le anganga whaafitai o le alo Samoa i le awanoa waia maua. Le ana ia whaafitai ai le tapa au sili, masi o na ainga, i le lango tu ina atu ia te ia. Mai lava i Samoa se i o mai i le nei atu nuu, mo ta alonga whaapolo fesa. Ta ua e tuna o le aia tau mawhai malosi ina ia whaatu mawina, le lei o ana tau mawhainga, i le mawai o le awanoa i le awa le Highlanders. E lua tausanga o le ata alo ai tuna mo le awa o le Highlanders i talonga o le Super Rugby Pacific. O nisi nao tātou report i mwhaina tū whaatasia la Radio Samoa mo le nei tū la le aso, whaafitai whaafonga mai, tō whaasoifua. Wa mawhai o rau da atu le tala o le tau i aso te itasi ona o le langolonga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. E mole atu la ngang whao te tele le whionga i a le olua i ali ai shahu tula vaenga o telefo o la Radio Samoa i le dikfo i vaenga o le Aoauli. E mole au da atu le amba le tāpereina o tātu tala e pe ona e whaafonga mai i le dikvaenga o le Aoauli. E mo te mdei o le venga nei le tātou tala o le tau mo le somala so a tai au e le ngata mo a tātou nei au kilani e o befo i lo tātou wha sinumanga i Samoa. E o e nā mai le manu lua le pōna pōa e ne kera se piko le sa wara kasi renga sa wai kako le lei o le so e langi le lei le tau e pei on moli mawina i le dingvaenga o le Aoauli o le foi sava ai ai al mole aisa manifi po le frost i le pōna pō ma le tai au na nei la toi tali mai nei il pō ana nei angi malu mai foi il savili i le nei a so tofi. O le mawhanawhana o le nei a Aouli se furu ma le tasi tikeri o le manulu i le pō ana nei e toi foi tātou i le tasi tikeri e peo le iei le pō ana pō le angoto le la i le fiafiana nei le toi se furu iwa minute i le itu la e ono i le fiafi. O le vainga mo la so hantai au e o so ane le la i le sfuru tolo minute te ai le fitu i le tai au pa mai e langi le le tau e iei fo i le morning frost ma o le a ma fia le da aisa i no fuanga manuia e ma lule savili o le angi mai le aso hantai au mo au kilani. Whatalo whantua i le rivaenga o le Aouli o tātou ainga o me masani o lo wapele o ngā lulue. Ma futa mai fo i tutonu o lo tātou o tano i Samoa e lunga o le tātou ala leo le da o le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo i rau iwa mirute o te aile tolu i Samoa. Mālona ngā lue mālona whai o le whiwa. Winga o le tau o au o savili a whiololo le mālosi o le tua o loa savili mai saute i sasai o lo o fiti ai pia Samoa mai au mai au marai timu e a fia ile anturu inisio taimi. O le venga mo le so i tū mua e o fitia se vaenga o le langi au marai timu e iai a wao fo inisio taimi e a ma timu popo o le a iai e ono whaatau tau savili e inisio taimi. Ko me le tala fia leo ieni lapta inga mo Samoa il deia stofita i le motele i salafai e o fitia se vaenga o le langi au marai timu e iai le tu i saute e a wawa inisio taimi ma timu pupu e ono iai mai ono whaatau tau savili inisio taimi. O le vainga mola so a taia mo Samoa o le a iai timu pupu mai ono whaatau tau savili inisio taimi. Tūlanga nai peori e winga o le tau i le so antu ai fo i mola so a taia e le ngata mo i tātou nei au kilani e a pepefo i lo tātou whaasirabanga i Samoa. Faiste fofuanga i tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa i lau ainga i le mea e whai pe asi i tia le vai au ta wholo fale. Tu au me tā ua e se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toe tu lai mai o ia fianga i lau ainga. Tanga i ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu i taimi o lo longa mamafa, o lo o iou lava lima. Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa.
seu la se uli Fai cha ana fa bea imoni Tonu asona Che leva ai alela Na oli ona mapati kalapo Talo siya e siya maya Lo wale
selu selu olona uluma filifili olona fonga Fasisi ona mataina usaula Samoa Solo lo male ipua laisa ai leito alona moa E mai salo salo lona loto ole Samoa e tautala Eo e tana saina la lele tabiana Selu selu olona uluma filifili olona fonga Fasisi ona mataina usaula Samoa Solo lo male ipua laisa ai leito alona moa E mai salo salo lona loto ole Samoa e tautala Hermano pukalua, elua pukale mano. Hermano pukalua, elua pukale mano. Hermano pukalua, mama, elua pukale mano. Hermano pukalua, elua pukale mano. Hermano pukalua, elua pukale mano. Hermano pukalua, mama, elua pukale mano. Siva le fai le mu le va velo na fai na ai na una yule mu chene yunga malalo fa palengi ma oi pau siva male ma fa lai fa tali mai si a wai tu le una se ta si a wai tu ai oi le pu siva mai le siva le fai le mu le va velo na fai na ai na una yule mu chene yunga malalo fa palengi ma oi pau siva male ma fa lai fa tali mai si a wai tu le una se ta si a wai tu ai oi le pu hermano pukalua elua pukale mano hermano pukalua elua pukale mano hermano pukalua mama elua pukale mano hermano pukalua elua pukale mano hermano pukalua elua pukale mano hermano pukalua mama elua pukale mano Shulu shululu ola umanwe Shulu shululu ola umanwe ola siva ola siva Lele yo manwe Velo mai lo pacho ola pacho Velo mai lo pacho ola pacho Ola siva ola siva Lele yo manwe Lele yo manwe Lele yo manwe All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. If for ilanga joy fa tala fa tula ding vangola woli ma tango feel ding yola so tofila so ono ola ding masino kusolua fe lu se fulu maleono e peora tanto woli manuia e lelo fa malanga le yola tua malo le fa yola fa iva malo le ono sai e o tanto woli fo ile fa tafiti e yonga wenga jute ma fa iva lo filiba per rapati ai pa yamma mano le tru elengan te tono New Zealand ai fa per foi entro e maolo ma futo mai ai pa ila silasio Samoa ma lo le fa ila fa ma lo le ono sai ja moli le fa ma lo fa tang le tua mai ai ale tlenga ya titia Bioni ele tonga tanga mai le town ali la si uli me foi stimuli ma wantu le wanta to fianga ye foi le divine ola woli si uli ala vali le tulai ono le fiana nei to se le fianga ya le to se ver mai le tato por clami le so
Ya ma le fai unga fo le reia va yaso ona o nisi fo tu ngia fa le ainga o le mfai ona pa o mai le fionga ya le tau alo no winga o le ole a fa wa lava na ta tu ma futa mai le taimi ding si ya le fia na le fa before ile so a tai au ya talo si o so long le ya nga winga chuchu me fai va lo filima o le fo I va ngo le Aoauli e selemana I o le tau fa pele le fa pele tato ma fana le au ai a o lona nei io sau kua kolu sau kua fa pranki ki o ka kolu sau le manu le fa ti I tato le po na po ya ai le ya me se ka ko we ila io ki le ila io la sau fa no longo atu voi le ona wa e fa ngali moi ai pe ki fa longo voi le e aki ko ngula no ko maluru ya if you no na tato I au kila just tike really na ye o isi pito ya ale o le zero ya e lalo ifo e la ve come foi le -2 -4 le uso mai la le tai au foi le ya foi fa o larka vale va ya kula le malo mai le ai sailu ya talo si ele isa fa atan tai pe se tio atele na tai foi le tai au na rila il mena o lo fiu lo fa vela le tio ya o ngai lo le fa punga mai le ki po ki vai vela foi le ka fa va venga yo ile tulanga fa sai ni ele ke mi fo ka fa longo vo fa ya o ngai las fai mai ele ya o ngana ka ngoi ku fa ka sile me vela me malulu mi shala pa tantu tala no mene yo ipu o fangu ama tiota awa ava be o lai malulu le sime ai vela ia vai vela le ke mo mai pa wale be mawa o le tai io o tai la fa tele o tab o mai le tala le sanga na mai la fu tuanga le so na vai mai e malia ia le tai au po ona e va veana le ilunga e te anu fa ona la tab le si tau fa ma fa o le me ta wa a fa ye kire o ilo a ko wait pa la tab o lo no wi ele a nganga ka ngoi fa o la wait pe fa pe anga o ngai ma fi ai ai sai lunga o la tab e tawone tango ki ye le fanga io e ka fa a we sei ai sanga i lunga ia ai ma tu ma fa lo le fio le tab ia ola ia le male e vela foi le ia ona tau mawaila ia le o cinema sel be ava pe ona te matua e mafatia la vele taia ona ole tuai foi le no kiri o faaka io e fa sana o e leo pe a mawa o ona te fel wa ilungo le ole te malinge ngefu ole ki o ka kele ona ka ba e sar ku I fa fo le ulu malu ka ke I fo wa lo ku se si ku I fa fo lo na o voi le va pe le o le ai lo ku ruma io va e ke ia le paka ku ai aman tuala a fa yo ngai fa fo lo lu ala sa lu ska vale li si yo au ka yo la me la fa ia pe ke wa ku va vo se nga ka vale lu ma e ku ku ka o fi ai kurve pingsi ia la na ka ko me ole am fa ia ona me la ti da mo lu si le fiera taia le linya lo va ve la ilunga ia ona e tangola ia le fa ve vela la ta vale ki va ola ka vale a ua va ve ki ia e ma fana ia ai ki ye fa nga au foi le pe ke sa va ku se pake ke vai manuru asu ye lungor ki o ka ke ia e va vea ai mai sala pe va pe ola ma ni fila isa po le frosty lungor ti o tele o ta vale ai a fai ola ma kwa ma fia ia o le mea langa e ke alu ma kwa a vi fo le me voi le salu e ele isa salu e se manu o ta e ai po le fu le me wa sa we le e ya ka ko ya le like fa wa le tanto fa talo fa fo le va ngo la Aoauli fa talo fa to ye ona pa ya le tua o lo on te suina le pu vai ola so se fanta fa to no la vai le ngan to no au kilani ya ni usila antoa ya malelano langi antoa ma no le talo ya ma no fo ile o sai ya antono le fo tu lanta mai fo ile vai va le anga ya tu le fai ngo le yaso le to ya nga tu fo ya le nu on le tua e malu tapua e ma lo la via to le on sai ya on va ting mi fo le ding e ya le fa sai tum ya e fo ile sa dinga lotu e tau fio lolo
ia ma le sauni ngā lotu foi lele ua ngau uma tātou na fo ia o le malulua ia ma le whakarale ia ma le whapaipai e foi lele le malulu ia ai awane I whati ai tātou le leile ma futa mai foi e te bama tida ma tutua pa anga masani le tātou wala leo o a mai o nua o a mai oe o a mai o tau le nei a Aoauli ua maua sina savali valinga foi lele I fafo o ka se mātango fio le sulu mai o ave o le la. Na o na tau maua tua le fitua le tamalo I le fiafia vai le sau le manu. Le leia tālo sia o le dai ia foi. Au dātu nei ia tātou walo mawhanau foi. Ia onga I le rei foi ia sotofi ia au tātou tula tātou ai I le whai unga o le nei foi vaiaso. Le lei o ina tangatai masa ni o nā loe whai whaataunga le tau ai. Le na o le telefongi po le card le mena te whaangaina ia pe o ia o le cash ia po le tupe ia le leit whafonga mai fo I la le mea fo le ala asau le lumana fa mai le whaamatalanga a le company lea e whaia ia F-Post I nei New Zealand le F-Post New Zealand o lea ua a matalia ia la tau whaata inga o le whainga fo e totongi ia tātou whaataunga. I company o loo mo mia le lātou tautua, ma le lātou au nanga. E lua vaenga o lea ua vaina iai. Ia le whainga e mawhai o le sui ai le whaongaina o lau card, ma le whaongaina o lau telefoni. Ia po o le whaongaina foi o lau seleni po o lau tupe. Ai e le whaamalosia. Ia o le mepi to sili dana tāua e le whaamalosia. E lua la vaenga, o le vaenga mua, o le apu e whaalele iau lau fofonga, o fōringa, o le a scan whaalele, e le masini F-Post, mea fau lela sau I tua I le lumana, o le vaenga mua le da, whamai e maua uma iau whaamatalanga, o lono winga, e ana wanto I tonu ina, ia ma le tupe lela tongi e lau whaatanga, ia, vai e le makau kia na mea, o fōringa. Lua o loua lofi lima. E le o le kamakama I lima, o le mele o loua lofi lima, o le vaenga lona lua le da, o lea o le a whaungaina I le tele o au nanga. E misi lava tātou supermarketi ma whale o loa. E ma whai iai, o na tutongi lau whaatau. Io. Tau, o yo le pipi I ro waka I runga o le whana olo o ia a kongo se si fo I la ngai ku e le a ngai le mele ta o le sola mai kongo le whana olo ai le kongia o vaenga la nai lua o lea o lo o a fo o lo o sauni nei le F-Post New Zealand e la tau te wha pipi ina I to tonu o pisi nisima company o lo o la tau mo mia lea au nanga ia mai o lo o whanga solo pea la tau wha ta inga I le taimi nei. Ia, o le afu. Ia, e le whapefu I le kia wakuro ke mingei o ko meki anga kupu. Se ilonga e uma o na whapipi. Ia, mai ei fui vaenga e te tau o na tātou whaia. Ia, ai, o le mea nai maari ei. Wha mai e wa lewa na mawhawhawina le company le o le F-Post New Zealand. Ia le whainga o le antulanga. Vaenga I e lua e piona pu e ianta o fofonga po o fōlinga. Ia ma le whaungaina lea o lou a lo filima. Whamai e wala o na la tau whaia le tulanga ina ia vavea. Ia le whaanga solonga fo I le lo tangata e tutongi a la tau whaatau. I tutonu o whala o loa e pei ona iai I le taimi nei. Ia mai e pei o rau whaia tu stemi o sola. E le o wha malusia ia le nei whainga fo. Pe a sau I tua. E whaungaina e tangata uma. Peitai. Ua maua ia la tau su enga sa fai. O se whainga pito I sili leo na vavi. O longa winga, e iei maranga kau ka kou foile. Ia, o tūlanga na leo le a fai. Ia, mai e le su enga ka hai foi maka kou ile ko enga me va pea. Pa mai le stala. Ua o le sila lea mea e tauna pole iei tangata. O le pueina leo lan tawanta
whaongai tono lātou system, ia mare whaongai ina o lo filima voi lele, e scan, e wha mau ni ai, oi, ia, o lele whamele lātou tala, e lātou te le tau fia nei mea, pea uma ona pue ina no wata, o mei umaronga avila ia le wha le au ngā ina, ia, o le whamele lātou tala, o le teimine, o le aunanga le F-Post New Zealand, o lo o lātou tautua ina, ia le o antu le iwa se fulu afe, pisi nisi te tonu o New Zealand. Ia mai o antu le fitu se lau transaction i le tausanga, alona winga, o fe whaataua inga, e o antu le fitu se lau miliona i le tausanga. E le o au maia se aso e whapelea o na lola maia i tua lea polo kalame fau. Peita, o le tūlanga le da e ono o iei tātou, i le anga i antu le i le numana. Se nga yele kai minga fa mai el kalargaka keilo e le meanga e unga ku kongolo rima e nga lo warwa kwa foi lele il masingi ia ko kongia inga la wa e pe una sau isio anta tifanga yo nga lo warwa kwa fi fela va ka unga ku ko lo rima ia ko esela ia le la tupe me la tustup lo ngowing ole ku ko foi maka ko lo filima je kai mi oilumo. Ia ai sau lo markana le masing. Fa maluru watu. Oi, e matuale ai mastupe lau tanga. Ia, ale mali nga ko nga me fa pe. O le lau te no fo mo ma fo. Le paulo no fo nga le tel wa tu o fo linga vo le pe scan o fo linga. Il temile o il maleva le. Wa tel wa tu lo tu fo lau tonu na famila ia le. Tu fa lei a wente mingo a foi te atana lo tilo o le me puaka ia a pauna no fa a faila o lena a faia foi ka ko fa lo a so e maka ki foi le ko nga fa nga va pe o le sawa na o le teknolosi le o io tanto li mai le dei vai ta ia ai o le sawa foi o le teknolosi e le lei i le isi tu ia ai foi lo na le fa le i le isi tu ingangi ke i fo wa waku sesi al waku faisanga masko fo lingo leskanga wa o me fa bengi e ia le kulele se i fa makanga ka fa le ia le la no fo mo ma fo ia lo vo sesi pu e sangaka ia nga lui fo le ku i luma nga ai ko o i fo le yonga fo ling ia a fo lingo leskanga a wala me mo wai be mai lo ia va ila ku ifo la kongula pin namba wa ka ka wanga yingi me va penga ele va penga le lo filima e po foringa e ka ka wanga yingi mo se siaki ina ia fa montino o esa o alea o amelia le nga wa ko fa ka ia po o fo ile o ko pai le nga wa ko pe merko fa ka ia anga wo deadline mai lau ka ia o le tulanga le na e afu ia maka kuai ia le tātou mafutanga le nei fo i vaenga o le Aoauli e manga ia lea whainga ia ka ilo ia oi ia wale to tele o tātou e misi anta mamati nā mātutua i le fia ka kou le meanga e afu e ka o lea o le kād mo le meanga e ka o le o kere fongi e vai ka ko pe mengi ngi vai ka ya ai fia tātou i le tupe o foi le tupe pepa e ma fa puku nga ya ka ko sili ya i ma se le ngol da mia fa waula o ia pole lau se le ni pi o nei a me fonga e ono saule lumana Tali la ono for ma fatali male on the side ile fia ma o sei una tamusu e se ne fai uputa uai ubale chalu ai lo fa ma onunga awe ta fa Afi a o po tanga te fai mai o te mai tai vai e a ona ole ale ai se me se I tau fa a pu ai o aso a pu a
Petau imanula telu nei upu na ole tangi mafaa te patasi maya oe lo wow le tau vinga male tuli o manatu lava le petau ole ya oe lo wow male lalo langi awe ta faungai ole afi a o tanga te whai mai o ta mai tai vai e a ona ole ale ai se mea se I tau wha a pu ai o aso a pu a ua tele le fia tau ma whai to find my own mai tai vai e a ona ole ale ai se me se I tau fa a pu ai o aso a pu a ua tele le fia tau ma fai haue ta faungai ole a fia tanga te whai mai o ta mai tai vai e a ona ole ale ai se mea se I tau wha a pu ai o aso a pu a ua tele le fia tau ma whai. We're recruiting for New Zealand's most important jobs, and chances are you're probably qualified. Whether you make coffee for others or just yourself, if you're a shop worker, tall building worker, gym guy, gym gal, teacher, preacher, scuba diver or Uber driver, bring yourself to the 2026 general election. No experience? No worries. You'll be trained and get paid. With thousands of jobs available, it pays to be you. Apply at work.elections.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Le Shine Dental, susu mai I le latou falefou. O te le ma matango fie, il fai a fole siaki au oloa, fa apele ni fa pie tasi. Moe wale stella mai o fou mai I le Shine Dental, I le na le 5 selau I vaiva tala. Fai a fua quotes mo le wins ma le ACC, pa tasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe sful waluto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafio mai loa I le 5 Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga fapito. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Ole temple lo wan sia radio Samoa le rivango le Aoauli level 2 se fulu believe mi return ta leveling to la e tolu ta fulu tolu na without to leo se fa ponga o ta to tala I vai frua ole di fo ya Aouli man to fiere yo la stoffi se fa tala van to le pa yema manole to ole di vango le Aouli le ma to bai e longa le ta to tua fa vo wida tani el mo la ngai dai ma do kausi na leo
Feula mo tu fau be foi ala wa maleo uproot. Tawita sui fa taumala inga nai Penrith I Sydney. Ja, maar over tele maar voet mai. Yo ela kwa mafanya vale o lai fole. Ja, amuia o e lua tolu au fole tamba. Lodowi. Tele fu yo me no fole sa tamari. O vai ngolo vai sa nei po le sa so nei la sa tama I Samoa, maar tu is ja tanto waso le wa fa maar tu nei la sa tama. In New Zealand nei anto ai ma Samoa, lo winga la le va ve uto I Samoa. Ja, mo tama umalo fengi pe mga wenga I Samoa le vai ngola wo. Ma lo la va fa yo le faiva wa tu te pol. E mauti no la ve o antu la sona I malasa. Ja o na wa tu no wa tu anta tu me alo fofo. Ja mai le lo makua makamai. Fai foi lava umana e fa malu ola e sa uni janre lo tu la sa. E le yongo ngo kwa se me alo fa. Ja, o le alu mama o e le lotu. Ia peke I fo ia ele koe ngofo fa fo se I ele fale le sa. O ngai va ia kwar ko inga. O le awo o merke mi o le sa. Le ai le se me alo. Io nga me o me alo fo me fo ngia. O kako. O le me ka ulia o le mama forko nga I le sa. Maua maleke o kusir ko inga. Yanga umala I le o le pisa. Jalo vantia o kalangalango mala inga le mafutamai dai Masterton le vai o le Aoauli. Ja, male tanto utru o lo fa pelo na malanga mai New Zealand nei Australia mo nga wenga fa vai taimi. E se le mo I ukala mau manga I Samoa. E se ngo fongo le ofisa I Samoa. E se sang pakale manu lua o tero Down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. So we are oil pele, e solo te fa maoni, e nei maolo taso o se io o I leoti. Ai fefe si o loto ne io mao oli oli, te iane wale taulau. Vale follow only. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Etinga lava, se ala naoa, oh se lave mai, oh se lotoa. Manuel sopa e tau solava ile mea boxa. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh kiss but never tell. Down the Vaisingano, down the river flows. Down the Vaisingano, oh where my darling goes. Oh down the Vaisingano.
This one's going out to everyone who have lost someone special to their heart. Alo fatele mo to uma. Rest in peace. Check. So le lavo mala so follow malo si o be amo tu ona o isa fa be se pangota le se tamale ai fo se tina o e so la lava ai le fa tali usilinga ilangi le mo o se tali ai ui ile e tu mau pia o lo la le ile ave isia ile lumana i o te fa tali pe matala mai e o pupumi o le langi o se tasi fo se ilave ai mai o la mona lava o vai loi mata o le matu lava oi manu e ala fa i mala ai aluia o ia manu ia lo malanga e tu mau pia oi i lo Fia male tau sa afia o so umalava ele suia sau se aso toi filo ai o o ile na ai o mana o nga sai ai mo ele lumanai o mo o fusia fa atasi lo lo fa o le mafai mai ma o be ana e o la mai lo fa mo nga mo oi ile fa avavau pangale o le tau tau loi mata o le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manu ia la malanga e tu mau ia oi CJ Mantasi le ringang ola woli wa omisia o elengan tei leole fantunga mai fanana Jerome Grave vai tu foi tato polokala me fanga solo le ding temi la woli do tu is full middle to na tale le tu lai tolu ona e tu fa fonga le telefon mai le tu lai lua ile a woli dei e pe ona tabrina e le vango telefon la radio Samoa il sangwa il manulu le na fito ai matanto wali le po na po ole o fa ai lo mai ai sole wa break ka ko le ko ki ka ko la ole le ko ki ka ko le fa ko inga ole te le ti se fa nga ina il vecchia le tau manulu ya mai wa mafuai ona ilunga le te le ti se na fa nga ina le te tonu ni sila antoa ya epe ona moli mawina ile so ya olele fa pe mai na o antu ile fitu afe fanse na usful malelima meka watch ile alu ilunga le fa ngaina ole ele tise e pe ona fa mawina le taya ona rila fa mai u pasia tuaila iluma mai le kotile na fa tuina le sona na ya fitu afe lo se la fanse mal fitu megawatts olonga winga se lau ono sfulmal malu megawatts lenga silia ko ele fa ngai na o tanto ele tise ile po a mala tai auni ya mai lo le aso na
Ia mai ole tele ole malu sianga tau le tisele na whaunga ina tātou. Mai le po ana po se iau lia ma le tai au na leila. Wa mai ole tele na ole ele tise po le pau. E whaunga ina ele ai o Hamilton. Sorry. A ka ua Hamilton he whai asi whiolono le ai o Hamilton. Ia ai a wha pēla o le wuto e wha popolongo winga wa tapo. Ia le whaunga ina. E pei ona wha mawina mai lea ele vaenga lea tau ele tise soli. E ka umai e ngā makua malulu an tātou. O le no whanga na pito i sili o na malulu. Lea na wha mawina. I le tai au ana leila. O le malaiwa lelelei o i whenua pai. Whai mai. E minus 2.5 degrees. Makua malulua. Ia, mai o le vaenga pito i sili o na manulu i le montu nei i mantu o New Zealand. Le na wha mawina le tai au na leila. O le Mount Cook Airport. O le na wha mawina i le minus 10 degrees Celsius. O le makua malulua. Ia, a whaila o le vuela o le ka o le anto e tasi tātou i nei au kilani le poa nani. E fōle kamai. Ia, o le a koe haru fo i lunga la le kau o le ele kisi. Ma fia i lava company ele tisi. E le anu i lunga o le kau o le kako whaonga ino le tisi le poa na poa ma le poa nani. Ka fio la i a tātou. Ia on sa malulu ki le ea. Ia e le wha peor ki o le ea o le la me aua. Ka pere ea i le au. Kuse i o le poa ki na i le wha mo. A whai o ngai ki maa lili ai tono le whai. Ia ka kala le whai koko. O le makua maanga ia o le la. O te leilo po o wheo se pito nua o kilani le o antuai le la e neite. Aia e whapea mai a kia o ngai ke maa lilia. A o ngai ke ngofo le whai. Sori. O le makua maanga iao le la. So le sulu mai ia tātou. Merita vaipu a talo whantu la inga o lo ma tuwai nai Wellington. Le rifo i vaeng o le Aoauli testiva. You need to vai ma utu malavole wa sauri atu e piki le whana wa onga. Io e malo le whai o le whaiva malo foi le wha malo losi. Io e ke wha mali uliwa kulava o e ia alu kongu i o le loko a lea onga. Whakarikari e koi kiki a ka le longu. So e oro midu te o na tālea o leitu lai tolo.
vali vali uani malu le taua fia ina ua tua na ia tua le lai taua ne sousi e te tiua na fao aneia pe liu liu ai ile solo tamaitai sa vali vali nei le launga tasi sa sala e manong yo la tou la langa ani mana ia le penga solo ai na foi yo la tou atai le sa o mai atato mua ia Samoa masiona la fanu o mai atato mua ia Samoa masiona la fanu. E toi whaatalo whātu I lau whaafonga angale nei tū lao lea so a lo maia o nisi ne o tātou reporti o mwhaina tū whātasia e lau Radio Samoa. I le amatai o le sāwalinga mō le nei masino au kuso ma le angātu I le nei vaitau mālulu. O leo na māua I reporti mwha maumaunga le au aunanga o le wā aitau po le Met Services, le mālosi ma le maualunga o tūlanga o le mālulu I le pō le asolulu. Ma le tatonunga o le awhapea foi I le anga I atu le pō le asa tofi. Whamaumaunga o nisi o vaenga o au kilani e au fiele malaiva a lele whaavao mālo ma whenua pai e ono pa ai le tūlanga le mawhanawhana mai le lua tikeri I lalo ifo o le o. Ai o Waikato e ono o atu le whātikeri I lalo ifo le o, ma e ono o atu foi I le se fulu tikeri I lalo ifo le o I nisi o vaenga o South Island. Whamanino le sui le wa aitau ia John Law, o whetaia ingo le ea malulu o matangi e angi mali e mai ma le langi le lei o le tau, o le a mole mawina I tūlanga le pa ua le kiona I lungo o wala I le tai au. U whautoina ai ave ta avale ina ia wha e tete I lungo o wala tele I le whewa I atu wai. Ua whailo mai fo e le Transpower, le maualunga le whaonga ai o le tise. O se teimi mua le ua ai ele maualunga tele o le tise ua whaonga ai nei tangata. Ua whamawina le toa tele o I lātou o lo mo mia le vaenga taua. O lo tau mawhai mālosi le au nanga I whaasoso atu le mālosi anga o le tise I tangata lau tele a o tali ai tūlanga mālulu. Lea foi ua mai tauina ma valo ia o le a whaalongoina I le tai au le asfarile. Ua whailoa mai le ofiso whai numero wha maumawina New Zealand, le maualunga o pasene ua iai le numero tangata o e le o iai ni ngā luenga I totono New Zealand, lea ua o atu nei I le 5 pasene, ma le 5 fasa iai le kuata ua mawai. E silia ma le selau ono sfulu ono afe tangata ua le ai ni ngā luenga, ma e tusa ma le tasi o vai 5, o I lato ua silia ma le tausanga o sa ili pea ni ngā luenga. O le vaenga o tupulanga talavou, sfulu 5 tausanga anga e sfulu 1 tausanga le mātutua, o lo whamawina le matua ia a fietele. Ma ua whaapea ua o atu le pasene o I lato ua le ai ni ngā luenga I le 2.5 pasene. Ai mo I lato I le vā o le 2 anga I le 2 tausanga le mātutua, o lo whamawina, o lo I le 2 pasene. O Northland e maualunga I lava lana numera ma pasene e peo na iai le 2.5. So ai ma aukila ne ono 15 ai o Otago ma Canterbury o lo mawalalo pea lea pasene. Peitai o whaalawi loa mai e le au so e tūlanga o le tamau ainga po Economist, e tusa ma le 10 afe ngā luenga fou ua whaopopo I le kuata le nei, ma le talitonunga ua amatona wa ai le alu I luma o tūlanga o ngā luenga, e ui I le iai pea o New Zealand I taimi whaingata o le tangata tele o le soifuanga ma le tūlanga o le tamau ainga. Inisio tala, I se whaatasinga I le nei vai yaso na whaalawi loa mai ai le mistau whilaua inga ia Chris Bishop, o le ata tala loa ia le City Rail Link I le asos fulmai tolu o se tema lua o luono. O le nei ngā luenga I tusalea ma le 5 piliona tala New Zealand, ma ua avea ma ngā luenga tele o whemalanga inga ua sili o na taungata I le talwhaasorpito New Zealand. O le tūlanga maali e le whaatautai ai o le whaalawi loa, na mua I loa le aso tatalai le ngā luenga tele, ai le I whaalawi loa mai ele minsta. Ino o tuu mai I lunga o lau papa whaapipi I mo whaalawi loa po o billboards, le aso ai sa le tatau ona o I lea tūlanga.
Ai o se ngai o inga na tua ia ele Auckland Transport anga ile au nanga na whaia ia lau papa whapipi i mo wha loa. Ta awi whamtalanga me reporti ma le te o whawa loa New Zealand. Ile amata whaasolo ai ma le tatala o ia no whanga fau o le awa ai ai le te leo le suinga i tūlanga o le whewa inga o no whaafi. Whaapea i tai 5 minute ma tau nui teimi pisi. O ia teimi fau a mawino le atu i titi ai teimi whaatalia tangata ma teimi whai malanga atu ai mai le itu anga i le itu. Le ama whai foi o na asia ia no whanga fau mo no whaafi a wā mai moa ngau tangata lau tele ina i aso e le oto i mamao. Mai tala i tālonga i le mai ai o le tautua o le lii o tuna tuitama mo le awa le moana Pasifika. O lea ua whilwhilia ma saini atu o le Highlanders e taalo mo le lātou kalapu. O se matatia i longa ua pātipatia ai le whaongaina o le ola tautua ma le ola taalo o le alo le atu nuu. E mai se fo i tūlanga ua iai le moana Pasifika. E lua tausanga na taalo ai tuna mo le moana Pasifika ma e whaapea foi o na ia taalo mo le aua le manu Samoa i le taito asfuli ma le tausanga lua o lua whaa ma le au taito afitu a le atu nuu. Le foi ina whamawina le maata ina o ana tau mawhainga. I whamaunga e tolu se fulu ana sikoa na maua mai ai le whaasolonga le tamirisanga lona 5 a le taito afitu po le World Series. Ta ua le whaalia ai o le anganga whaafitai o le alo Samoa i le awanoa ua ia maua. Le ana ia whaafitai ai le tapa au sili masi o na ainga i le lango tu ina atu ia te ia. Mai lava i Samoa se i o mai i le nei atu nuu mo ta alonga whaapolo fesa. Ta ua e tuna o le aia tau mawhai malosi ina ia whaatu mawina le lei o ana tau mawhainga i le mawai o le awanoa i le awa le Highlanders. E lua tau sanga o le ata alo ai tuna mo le awa o le Highlanders i talonga o le Super Rugby Pacific. O nisi nao tātou report i mwhaina tu whaatasia la Radio Samoa mo le nei tu la le aso whaafitai whaafonga mai tō whaasoifua. Ua mawhai ora au da antu le tala o le tawi aso te tasi ona o le langolanga mai a le Auckland Council Community Flood Resilience Initiative. O le naua mai ane whaafunga i se tue au da atu lengo tātou tala i vai whanua o le ringa o le la stofi e pe o na tāperina mafunga da atu le whionga ia le unua i li ai shahuj o le vaenga le da o le telefo walau Radio Samoa. Pa talafan tu ilo i le divang o la wuli ma tuelangan te leo le whana wa onga, le da fui watu wa onga o le deia so tofi, ma lo to mai tio a mai au tua mai a le onga i le dei fo yaso sa e a onga, ia pe wa e ngase ia le lei a whaio daena e a onga ia fa maule leilo fu sipa, a wale whaia fue le sika magiki le sika magiki, pai pena e alwa tu mau mea onga, Io o tui le whale e whape e wangalo la wapi. Wangalo la kuswhai kau. Ia pe wangalo la computer le au. Ea le leia tamaiti taunu le whale sui au fua onga whaisina mea ai. Whaisau koma. Ea so soni o matua e afo. Tapena la kuko le whiwhia nani. Ea ona whai ai leo tātou mea onga. Ai te le i moe ma e malolo. Ma fatta il talito e sa vuole manu lui il po' anani. Ali tamiti. Lele. O le vengane le tātou tala o la taulanga iantu le po' anani ma la soan tae mo au kilani ma Samoa. O le anga iantu le po' anani mo au kilani e angi ma lusa vili ma o le aiai foi le mole mea ta o le frost. O le afa pe leona ba iai lunga o nisio ta vale ma lunga o mutia e le fia na nei. O le mawhanawhana e peo le whiunga yewa i tātou le rivaenga o le Aoauli fulu ma le tasi tikeri ma lulu il poa nanimo au kilani e tasi le tikeri e le whame moe o le angotola la e le toi sfulu iwa mirute e le tu la e ono i le fiafia tai au. Pa talofa tuai le o i la fu tātou anga iantu le tai au a tai au. O le au sonne le la i le tai au a tai au le sfutolo mirute e te ai le fitu i le tai au. Pa mai e langi le leile tau le iai fo i Morning Frost e me se lava i no whanga malu ia e angi malu mai fo i savili i le whai unga o le vaiaso. So e whatala whantu wailea i le rivaenga o le fiafis a inga ma woma e ma sani Samoa ma lo le ngā lue ma lo fo i le whai o le whaiva iwa malafu mirutu te ai le whai Samoa. Winga o le tau.
O au sua sa vili fio lono le malo si o le toa loa sa vili mai sau te se sai o lo o fiti ai pea Samoa mai au mai a marai timu e a fia ile tro ini si taimi o le vainga i le so e fiti se vainga o le langi au marai timu to ulu va solo ai ele o yaini la tainga mo Samoa vainga mo le aso a tai au o le ai timu popo mai ono fa tau sa vili ini si taimi tulanga nai pione ai winga o le tau i le so ya toi foi mala so antai au ele ngata mo I tanto ini au kilani ya fa before yellow tanto fa sinamanga e Samoa talo fa tuile le living o la Aoauli e faima fia malo kina sio fa so mala ingolo fa pele ona mafuto mai le living o la Aoauli ma lo le fa le favor ma lo foi le on sai fa malo toi I ma tua ma avita vale ya Michelle fa fana lea wanga I mawhana wi a inga o le reia wau. A e fia I lope ono lo fia lo fale I lo longa. Si aki lo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pele ono a fia ngō fia lo mauta I lo longa. Talanoa I lo a inga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama tewo tu ama ota. Tātou tele pōlea le tau. Ai mawhai ona tātou sa uni mo fisuia inga o winga le tau. O lo saonga le mu I taimi o lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. Te alofa Samoa, o Mr. Cowboy le nei. Fofogamua mai mo mai bea I le Radio Samoa. Yeehaw! Yo, it's Love That King. It's another one. Hey, Tini Samoa, this song is for you. Ata mai teine, usumai ile bese. Si ilunga o lima, luwe ma etene. Awe ke babole, ia amu mai ya oe. Vai pea fika, se ma esi masiva. Awa ke kea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea oetine, ata oe la upele, ata oe la upepe. Ata mai teine, usumai ile bese. Si ilunga o lima, luwe ma etene. Awe ke babole, ia amu mai ya oe. Vai pea fika, se ma esi masiva. Awa ke kea ile au makamaka, le au sipi ole loko le ana. Ata pea oetine, ata oe la upele, ata oe la upepe. Fole au mai moa, le siva lau kenge Samoa. O makau mau si oa, I le kenge ua siva wha solo a koa. O fole au mai moa, le siva lau kenge Samoa. O makau mau si oa, I le kenge ua siva wha solo a koa. Ata mai lau teine, siva mai lau baby. Ata mai lau teine, siva mai lau baby. Siva mai.
cha. Au wakekea ile au makamaka. Le au sufi ole loko le anga. Ata pea oitine. Ata oela upele. Ata oela upepe. Ata pea oitine. Ata pea oitine. Ata oela upele. Ata oela upepe. Mama ilo. Le temelo wala chile wa se antias fulma leono minuto butene le tulai tolu ya wa toe mo vole de ya no fa malum fa tala fa tuai ma tua ele kan tele ole fa na wa onga ni sida to tala vole longo ya ma ole da wa ya tu foi ta vale lo fa pele ole fa tali ba ya tanto ma tua ya mai le onga le ya soli ya tomi ya le awai ke so nga mingoi ke le kong ka vali ai fa maule le lo fuspa wang ole fa linga mai le tu mala unanga le casa beds and appliances mo ilato mala volo mo miele la tu ya mala la tu o dang foi Mara tuala casa beds and appliances o lo fanga solo ile tele o la tu pa I seti moenga seti no 4 TVs, telefoni, mala tele o isi o loa tau teko no losi, mi se lava o loa, wha tau tonga inai lo mauta po o lo lawa. Wha I loa iei nei wha fonga le Radio Samoa I wha salalonga iei te wha fonga mai iei, maua tu ai sau me alo whana mai le tau tua mala unanga ale casa beds and appliances. A few on dai le wha fitu wha Great South Road I o Tahuhu, po le tolu fitu iwa Great North Road, Henderson Pebrau yele oval selau lua lima fa valu oval selau lua lima fa valu mo nisi fa talanga fa taule le tutua male au nanga fa awa le casa beds and appliances awala le tutua ino lo tupa ia ma lo o to malu nisi down time to falling a little tonu mai le divine ole so it was full of fitu mala fa minute but le tula e fa Shika, the Radio Samoa, Lua Mai, Washing Shimai, Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasilimai, Vatolua, Radio Samoa. Tato wanga yanto moli na yalo mafana wi ai ngai lo fa mo mai le tu ai wa o ngai le dei foi vai ngola Aoauli. Ya ole se tofia sos ono le dei masino o kuso lua fe luono. Afia na nei fa wa le NPC. Ya matalonga fo yo le la kapili ki te fonga yese te. Samo fa fofonga na ia longo fa tutuila. I say if I fia tomorrow. Te mana tua e fia I loa funa loa ina O ita mai pota si o te tiua I le lalonangi Si o unu ue ua nasi le tangatangai Ua ia le fale mai ma fale a o na papala ta fe atu ile sami Eia I male ala la o papa ua faile ama eva na E kouta si ua siri le matolasi Manu usa fesi o umatotu mai ile sami Sao ia la Tell
fainga Ua pao I luma I le ave mawhai ana fika Ua tui po I lana mata Te patasi I lana whaata Te I lava wa ata na oia I lona Ua so inga le kia I tai ni uma Ao le musika ua mata hoi o na kiki I lona Se le Afrika se tutu mai ni sikareti Aole ave pasi ua faa I lona mata Pase se le ata Faa solo le vana Ua taa milo I le taulana Ua le hapo I le aso Ua sau le mole manaba Kai musu e te tala le aso Lai au tilo mai tanata I o lava I se keke pua E le maua lava Tui le la a pasa o loa I le maketi Lua pani keke ai Nule pai patali e tamaiti Tau mana mana mapaka seki emo emo mata Tau uti ne master Tau uti ne master Ta milo milo, muso solo, itu tono ole lio, lima fa ta milo, vai anga vai solo, vai sama ta wifa, tono va ta milo milo, siva solo, itu tono ole lio, lima fa ta milo, oh siva ta milo, oh siva ta milo, oh fa mino ilo tilo, usira upanga itu tono ole lio, oh siva ta milo, oh siva ta milo. Muso solo, itu tono ole lio, lima fa ta milo, vai anga vai solo, vai sama ta wifa, tono va ta milo, siva solo, itu tono ole lio, lima fa ta milo, oh siva ta milo, oh siva ta milo, oh fa mino ilo tilo, usila upanga itu tono ole lio, oh siva ta milo, oh siva ta milo, oh fa mino ilo tilo. Mea e ai Ua le tu salava pe o le tama sani ai A ma fau I le aloka sa te ulo tomo oe Te u mau le maputanga Ha o lea ua le toe wa aia oe Toe po I nai mo I tala pele I o walopa awa e te alu e se Ua o ma I manatu ina ua e alu Ua o ma I manatu ina ua e alu I want you to tell me why you walk out of me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walk out of me, nothing seems to be the same way. Think about the love that burns within my heart for you.
talofa Samoa Wa maule tasipo tua America Samoa Me finanga loyo le atua ele maseu Ua talofa mana lile asalua tauto alua Se fua o se la au aina Bo o se la au e wha asaina Leo la ngai o le malapanga Talu oe e balou tau tala A tamu e po o fea e a oe Wale se wala ua mi oe O le whawhine lea o e wa ua malai ai o le lalalangi Ona o siona ata ata ma wala wala au mai O e dia darling o e fefe O ani o ale ai lalolangi O le whawhine lea o e wa ua malai ai o le lalalangi Ona o siona ata ata ma wala wala au mai O e dia darling o e fefe O ani o ale ai lalolangi Au e fefe O ani o ale ai lalolangi Hey, hey, ho! Mano le siva, mano le sa mai foi. E musica la radio Samoa le divango le Aoauli e moli ai nei whanau foi. E ai ngolo wha muli mai talo sia. O le nae ma whana ma ele o mama ina i alo ma whanau foi. A le tātou utro i le sauai o le manulu. E le nei foi vaenga o le tausanga. Le lei. O wha maulofu spa uli topiki. Yeah. O le ase mea fauna e maua mai lea unga i le nei aso. Na mana ia lau lunch na ame lea unga ma le lunch na maua i lea onga. Amu ia o kou ngai maua kou lunch i lea onga risole. Ia o mātou ia ia sola. A lea ia se lunch ke runga ku maua i lea onga. Ia. E le paipa harkat. O le makua i ngua le paipa. Ia, i ngua le paipa. Lea wha longo kua i ano mga wa. Ia, o le paipa harkat. Ia, le nei, o nisi o talonga e whanga solo i le whiwhiana nei, o le vai solo na lua. O le whanga solonga o le afo. Tamarasanga o le NPC. Pe ora whātou ta iele tono New Zealand. Nei, sfulma le wha au i o lo ta aloai. Pe ora iele au Otago, Northland Hawke's Bay, Waikato, Canterbury, o Tasman, Taranaki, North Harbour, au Kilani, Bay of Plenty, Wellington, Counties, Manukau, Manawatu, Ma, Southland.
Ya o le vivila nani o le fa tulanga mai o le a fa pele o ta aloi i le awa no faba io le la tongi le po nani male awa county stimulus ta longa sfurumidute e te ai le tulai fitu maratua a fai o nei o la le internet i lo fali a fai o lau TV o le smart TV o le nema fai o nei alu i tele stala i lunga o le penga ta fa ilangi a le a foi tvnz.co.nz o lunga ina ya o nai live mai i tātou ta lunga i o le tamasanga o le NPC o lunga o le TV tas em whaifone e mai moa ya o kamalanga e whaimanu waku ma ads fui o lunga la i le kako mele koe whaia koe lunga lo peng ta whai langilea le tvnz.co.nz ya o kamanga ke maka a koa ia le ka alonga ile ai ma se fala blave a ko ads ko a waku a mea ngau whaasalolonga pe a ta le malo longa i le afo le ta longa pola na nei sfulu minute te ai le tulai fitu o le aftau iei ia North Harbour ma counties manukau ile ta melo sanga o le lakapiliki se fulu minute i le tulai se fulu le poa na nei le o le aftau iei ia le awa le Titans le ta tu se fulu marfa ia ma le awa le Cowboys ia le Cowboys lena ma kua faia le miki wa faia le lako miki le Rooster le vai aso ne sein vai atune se fulu mono tupu i le valu se fulu mono tupu son ia le da o le talonga na i le poana nei le ta mi le sanga na o le lakapiliki ia fa wa tuailea i le aso a tae au le talonga la vale o le NPC sfulu minute te ai le fitu le fiafio la tau iei Taranaki ma Waikato ia ona taulunga foi leo talonga i le poa tae au le NPC o le astonai au ki lani leo le aftau i ma Wellington 5 minute te ai le lua i le Aoauli o le astonai tau iei au ki lani ma Wellington o le 5 minute te ai le 5 le fiafi o le asotona i lava o leo le aftau iei Bay of Plenty ma Northland ma le ta alonga muli ta alonga muli leo le avapele o na whaia i le astonai vitau iei ia le awa ifo manu atu ma Southland manu atu ma Southland le o le awhaia le la tu ta alonga na i le afiafi o le aso to na ia koe arua kukasia kakariari pia wakau wawera ki kire anu le mea Lele, Bay of Plenty ma Northland 5 minute te ai le 5 le fiafi o le aso nai ia ma Hawke's Bay ma Tasman le whaia le sfulu minute e te ai le fitu e le fiafi lea o le pola sto na i aso nei fo i mai le talonga o le lakapiliki o le asfareile o le awhitau iai le Warriors ia ma le Panthers ta leo le July valu i le po tau le se fulu o le Roosters lewa tūlanga lua nei le wha tūlangana o au i lunga o le ladder a le NRL o le awhitau iai ma le Bulldogs le tūlanga valu te minei le po ante au tau se fulu o no on tule le aso tona tau iai le Storm ma le Sea Eagles a matalia le July 5 i le fiafi o le aforifitu le po le aso na i tau iai le Dolphins ma le Broncos Dolphins le tu 5 Broncos ia o se e manga ia kwa i kwa le se furu ma le 5 le wai nei ia ma le tarang muli le pole asto na i mo le NRL po le lakapiliki 5 minute te ai la foliva i le povo tau i le la piki ma le Eels ona tantu wanga ia tu le ile aso sa a sau nei aso sa i le tu lai fa i le fiafiola tau i le Raiders ma le Knights Raiders o lo tu sfulmantasi na Newcastle Knights o lo tūrangono i le taimi nei. Tālangun muli le sa nei le tāpusanga le lakapiliki, ala tau iai le Dragons o lo o foea mai le tāpusanga i le tūlanga se fulu ma le fitu, malau malosi le Sharks o lo tūlanga wha i le taimi nei. O le wha tūlanga nanau tālonga amatātu le poa na nei, o le aso a tai au le aso nai, ia a toai fo i lea ma le aso sa aso nei. Sfulu malaiva minute o na tale o le tūlai wha tale wha au dantu tātou tala mai e turo al Pasifika malalangi tāpereina e le whalitua i a Miriama. Oh, my
Lautaunga apuna etua ioleta mafutama Dua unga lima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia utafa ingata Netamali otenofo atu iluta inga Aitu atu ele anga etele iyo ola vaini usila Pasia tafana usapopole tele a ilo umafau Aemese usiata pepe maoe ne ieto efailele ngau Otoluma sina etele ivili maila vailo ainga Aosina tupefo iyo kasunga olewa oma wataitaya Aule na tamalo wafaya ba umala na fana utama Letio wa atumalo sina iya alu ile fai ngapalanga Wa wantai lunga ole pipo ala uotama Lautaunga apuna etu uahi ole tamafutanga Lua unga lima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Fauta sunga ofia tala ia sa e fola Ama wa ube ole ala fomai ila utautonga Aolo na winga olo ai umala vaile toya Sili ailo no fo ina wasata putapu e malo ainga Ali itoya ina esesele numerale asa e aumaya Efeso ota ia imea ole ato ngalulu e ai Etele tawina ose apu aena olo aiafu Te faatali oile malae maalile o inae mawailo afu Wa wantai lunga ole pipo ala uotama Lautaunga apuna etu uahi ole tamafutanga Lua unga lima Maleto ita imalanga Susana wa eto eva afo ia itafa ingata Uama wale ungate faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Maa ilo lema lena toya inabeyo sautama Aya lo wale te sauna le atimi fale Uama wale ungate faatali oe ile ulula palapa Wale taunga apu aua e alufa apa palalapa Maa ilo lema lena toya inabe o sautama Aya lo wale te sauna le atimi fale Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa Etele ilo aina le autau apwe vai uma aina Totele no fomau na le ono masina ole visa Hey, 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 it's a beautiful day.
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Years ago, a famous writer named Norman Cousins was told he had only 6 months to live, and that his chance of surviving was just 1 in 500. He felt that his past lifestyle of worry, fear, and anger had partly caused his disease. So he wondered, if sickness can be caused by negative bad emotions, can good health be caused by positive feelings? He decided to do an experiment. He knew that laughter is one of the most powerful, positive emotions. So he started watching all kinds of funny movies and TV programs. He read funny stories and asked his friends to tell him all the jokes and funny stories they knew. Norman Cousins was in so much pain at night that he couldn't sleep. But after laughing for just 5 minutes, he was able to sleep for hours. You know that Norman fully recovered from his illness and lived another 20 years, happy and healthy. You see, some diseases are contagious, but none is as contagious as the cure of laughter. Many other studies have shown that laughter greatly helps people sick with cancer. Apparently, laughter activates natural chemicals in our bodies that improve our physical condition, as well as our mental and emotional happiness. Laughter relieves the stress and strain of your life. It loosens your tight nerves and restores your strength to go on and handle your daily duties and responsibilities. And it sure makes life a lot more fun. So if we want to live long and well, we'd better learn to laugh a little, because he who laughs lasts. As the Latin proverb says, if you're wise, you'll laugh. Our Maker shows us through the Bible how to live a healthy, happy life. In fact, the Bible instructs us to laugh, because laughter is medicine. You see, when we don't laugh regularly, we keep bottled up inside all of our anger, bitterness, frustration, worry, and fear, and it fills our body with poison that continues to build up and make us sick. So take your medicine and laugh a little. Better yet, laugh a lot. And the one who can give you true joy inside to keep laughing every day is your Maker. So why not ask Jesus to take charge of your life? Then you too can laugh your way to health and happiness. Just think a minute.
First Samoan Full Gospel Pentecostal Churchy Way Mouth Malevi Inganau Le Tua Ote Le Fefe Lava e Tolunga Toile Tato Polgalamela Think a bit Moema Tato Malava in the Divine on Lasso in our Tolu Meducholo Ton the Tale link to La Efa Talefa on Efa Fungale se Fa Poponga Tato Tala Mayan to do the Pacifica Malela Rolangi Peonta Peda Mayel Tua Ya Miriama Lala Toa Pomari. La noti mana va orefa, aforefa, lima afole lima, ono afole ono, fitu town se fulu. Patarwhatu se whapoponga o talafau o le Radio Samoa. Mai Amerika mai Iran o lo te ena pea e Tehran, whaamatalanga e whapea o rātu talanoa ma Amerika. Wa whaeroa e Tehran i le CNN, o le te minei wa pea ma le taidima 10% 50-50, le awano lo iei i se marienga i le vau Iran ma Oman, i le mataupe whatatau le Strait of Hormuz, mai te tauano o atu le aso for radar of Asanei, o maua se tonu le mataupu. Pei taiwhai mai le Sui Minister Officer Vai Fafo Iran, o se marienga whapea taunu iei, o le ale o kometi ai o na toi te tara lea o ngā sami le Strait of Hormuz. I le panona lo whaawo pēr o swainga Israelu, ma o mai a fwoi o tala noanga na whaia le wau Israelu ma le panona a o lo whaia pēr i o swainga. O tala noanga le wau Iran ma Oman mo li putia le CNN, o lata rata na maua le iunga o le mata upo e whatatau i waa e ui ane le Strait of Hormuz, a o aia inga matutu unga o le amarienga le tunturi loa e le tōtele, masalo po le aso atai au e wha mautu mai ai le tonu. Saina ma Amerika, wa fola mai nei e Beijing i saina, nisi o ana ngā yoinga ua whaia whaasanga i le malo tele o Amerika. Ua whaamatara o ia ngā yoinga, ua whaia e tari atuai i ngā yoinga taruai nei o Amerika, le ana taula i company mai saina, whaatataula vai tūranga tau whaatau inga.
Whai mai na CNN na lo whata wa ina re whono tanga tai o ia tunu e rua i le masina whau e whai e Amerika. A wa fola mai nei la e saina o le a whaia sa po sanctions i nisi o company Amerika e au fiai ma se au unanga o mata upu tau poto wha ona po nei po le Piodeck ia ma ofisa tau le suenga ma le a wha marosi fo i tūlanga o tūla whono i olo au ina mai fafo ma le wha teknolosi. O wha sa fo i tanga tai saina o na tue whai pisinisi ma nisi o pisinisi Amerika e pe o na wha ero i le risi e pe o na wha ero mai le ripoti. Whai mai na ofisa o saina wale i seisi awa noa mō lātou ai toe tari atu ia Amerika i le tari lea. O lātou una ia fo i lane malo tele ia tau fia ma toe suia na ngai o inga na whaia i pisinisi saina a ia ngāre rue whatasi e whatu mawina le no fule lei. Isi a mani whai mai leo o le atunu o se drone na maua na malai ba lele na ave atuai se au penga o se mea whapapa po le explosive device. Ta ua le BBC na whaonga le robot e anga ia ne siaki le drone lea mai loai le tūranga lea ma sa iai fo i Malaysi object na fetu ai ma se wa lele la uta e la tane le malai ba lele lea mai whiololo me na whaelanga ina le ba lele. Pai doa le ripoti le teminei wala pata ia uma malai wa lele le atunu ia mātala i tu ai ngā tūranga ia o drones wa whiawea ia tuai mea whapapa ai wa ia so i no fuanga le ami o malai wa lele ma no fuanga o malusi anga wha el tise. O la pata ia ne fo i leo e ono au fia i Rusia i mea ia o lo ba ia e ui o lo te ena malosi Rusia le tūranga. Ta wala le BBC wa mai ave sea mai via explosive devices nei wa whae rua ua toe a matapeo inga wa lele le malai wa lele sa mai ta i tuinai ia le tūranga. I au se tālia wha mai e balu le lei tū la o loka pe tāpunia pea leo se taulanga i Queensland i Australia o no se whaarablawe na tūra i mai ai. Mauai tino maririu e to lua o se li ma se tamai ta i ro o mai tanga i se whale na tupoi le whaarablawe. Ta wale 9 News na mala wane so swani whaavavawe i se tuatusi King Street i Charleville i Queensland. Nei tu i sauti se sifo le stete o na ripoti o se whao ngā lima i le fia na nafi. Whai ai ma re whai unga leo e tāpunia lea no whanga a o wha ngā solo a lātou suenga. O ripoti le tamai lea so o whai roa i whaso lima tausanga o lea rii ma le tamai ta i luasu tausanga lea ua maririu e le ia whai nai se isi tangata po leo foi a sa awai le mata upu le po na po a o se tamai titi na ave le wharamai ma e le o a whai na foi ma o lo o ua manuia. O lo wha wau suenga leo neo ma le whaamtaranga se ia mai ato e whai roa nisi whaamtaranga whao popo e tusa o le nei whaalawe. Tala mulmulu ma le Pasifika i Papua New Guinea ma Bougainville, o le surus fito na masina neo au kuso, o whaatulanga o le a fola sia i roa le unga, o le referendum po le whaaringa o finangalo o tangata, e whaatatau le tuto o tasi o Bougainville, mai pulenga Papua New Guinea. I le mai o le tele o le mau masina o le mau tonu, o mai a fo ia le whaafitau li le vāo tunu e rua, ma whaatino i roa le referendum lea, o le a whailo ailo na whai unga le surus fito na masina nei. Liptere beira New Zealand la fola si ai ma wha maunga e whaatatau i whaataranoanga na whaia, talua na tau tu whaatsia mai le referendum, ma le a wha mautua tai o tunu e rua se aso, o le a whaia i roa le pālota le pālemene i le unga le referendum. Wa loa tausanga o whaataranoa pere nei mata upu le tuto o tasi o Bougainville, ma o saunua James Marape o le pāremi o Papua, e whaalangolango lava tūranga umai le whaeroa i a Bougainville, o le mawhai o na whaalangolango ia i lātou lava i le tūtau tupe, ma le tamau ainga, o le whaatuma wina o le nofo whire mū ma le soifua manui o tangata, a toai ma le whaamuta ino o vevesi, ma whiwai inga i lo lātou motu. O tala nāre veide o Samoa mo lau whaafonga mai le neifo i aso, soifua. Moi tu amo. Y'all know the name. DJ. Food
Vivianga sui feviloi o le mana vai o ngā luenga i le rivaenga o le fiafi i le tautua whaawau le radio Samoa tasi li mai watolu a mo mai au kilani ma le tasi ono tesi ma le tasi wha i Samoa malo le foi malo sila malo foi le wha toa i lungo tātou wala tele le rivaenga o le fiafa talawan toa i leuso ia tau sili tua i malo mo tau malavale mafuta me le rivaenga o le fiafi su ia le tātou polkalame o le nganga i fo faiva ona o lo to se le fioga ya li to save le rifo ya se tofi mala so ataiao ya o le musica la vai taito lo ma oi fa solo io ma fo funga paule me a we to le moe lunga a wala a we te si o a we te sila a wo foi te fa sila o le mea e fa solo au ma fo funga fa mi ngoi na ka vale ma kur ka o fi pe a ku ai le va pe o le CEO a foi le ma ke ia le o la verga va A whai alo o yaimi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tau ta wha teknolosi, o tau ta mamafa, maisi. Awale la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuangai avianga iai. Tamaki Turuki, all together Auckland. I feel lower so sad. Omega car. Diana knowing Omega car. Sabaleta umofie. Omega car. Fili mailo ile Omega car. Omega Cars, lua selau Kebetis Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega car. Umalole keisile Omega car.
Sunga o whenga whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Se nga uka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A one me piko sili. E ngā le lua lima ka ala alwa yaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngō fie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na o le se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Wala ulo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O fiatu factors yona no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipoiponga. Pili laiti po oso fale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ai se tutonia lato perkers. Mana au noa le onua o, whalua lua, onua lua tasi. Betanga iane i le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa.
Tuinga malulu le wi le ding vai cha wa sa wai le ngo le cha chu fa chu ngo le da mai le kan cha una band yo e Silia Samoa e te le o cha chu wa inga le o tu tong ye ni fa o le fanua la na e o la mai ya sola o le fanua le la te va na fu wo fa le tonu ya le fa o le sa ya ona toi mo mi le o singa wenga toi fa le ya Ja, a tonu o le tele o tātou ainga I Samoa, wei a tātou whale papalang. Ja, o ni sifu o tātou ainga o loo whaonga ina pēr, ja tātou whaleo. Ja, e pei whao o na moni mawina I ni siuli poti o loo tu ina mai Samoa. Ai masano o le tō tele lava, ja, o lewa mawhai o na tātou ai. I le manuia o whanau ma ainga o lena malanga mai a tunu o mama. A wale sa ili ngā manuia o le te manu lui nai nei New Zealand. E whapewhui Australia ma le tele o isi a turu o le lang. Ea e wha malo le whai o le whaiva, malo le ono sai, malo le tau anta. E le o se tūlanga whaingo fiele me o le tau whawhangu o e le wawea whuile le te alu e te whainga alueng. E whai o le whainga ta. Ai o le si whaitu, a e lea. Ia wale I loa la pole ale meo le a whai. Ia, e pei o na whai lo mai le I tātou telefo o le nei a vaiasu. Ia le si tia I lunga o le whainu mera leo lātou. O lo o wale ini a lātou ngā ruenga fitu a whe tangata. I le kuanta lea e pei o na mai alamasino Iuni. Iuni me a perila. Ia, o le kuanta le nā lea e whamai. O si tia I nei lunga le 5% leo whainga o tangata ua sili atu wai. Ia, mai le se fulu tasi tau sanga taruai. Ia, kwa koe o leo ka koe lunga kwa ngā toa ngā māua lunga leo le whainu mera. O tangata o le ini ngā ruenga. Ia, e leisi lai tū o le tupe. O lena u whaalonga tua nei lea fo. E leisi whaapoponga o tātou telefon. Whamai o lena whaapopoina nisi o ngā ruenga. Whaitau wafe ngā ruenga ia o whaapopoina. Ia, o le facility. E hanga wa ai ele telo tangata ia wala inia la tō ngā ruenga. Ina ngā ruenga. Wai ese le iei o le ngā ruenga. Ese fo I le fisilingia. Ia pe e hanga wa ai ei tātou. O lea e mo mia ni ngā ruenga. A e hanga I lunga o penga te whai langi me e ia ngā ruenga. O lea wanoa I le teimilini. Masano o le valus fulu le iwa sfulu pasene. O le tele o ngā ruenga naulo iei lunga ina. E mo mia ai ia o whai longa. Ia ma le tele o to mai maanga wa. Ile uma yele ya onga. Ai a fuala ia ile tō tele o whana wa onga ia ua le tō yon ya onga a o lea nao e se mai ya onga ile mawani wha ilonga. O le makua ki lea lau le wha le ton. E pe o le iei tātou le reiwai tau o le soifuang. Le tau te soifua mo tātou o laini. A tono o le wha maratu le reiwai o le fiafi. Ia fautua ina pea. Tu atu pe au au tawha tātou mātua. Eoe, a whai wa au tele le whaasoa I le reiwai ta. O lono winga, ea e te tau o na tātou sa ili sa ili fso swani. Mai le fwoi se wha le tonu maseleanga. O lo wanu I o le mtanga luenga le o le social development. Pele o na maua me I se fso swani mo oe masiu ainga I le reiwai ta. Na paua le mele tupu I le vaenga na I le temilini. A e vili I ai fwoi le mo sau appointment. E te tilo anga I le tūla anga I le lua I tūla. Le umi o le teimi te whaatalitali. Ia na whatua a mawai leo so wāwanoa. Ia a maua fwoi le alo wāwanoa. I le whaapeke alua kunoi o ko miki mei le amalea. E tantangona e anga wā. I le te leo siaki le whaia. Ia na whatua a mawai leo so soani mo I tātou. O le winga o le whaamtalanga.
Awani o tātou whaatala le mātua. Ina ia tātou whanau. Tu le mauna I lātou. Ina ia wha mālolosi. Ile anga ia tu pele ia lātou waonga. Ma ia whaise ia mai aleli. Ia, e whiololoa ia meni o kolisi. Ai awa pia o laua whailau course fo ilele ia po le matantais. Ese po le universitea e wha maamu. Ua mantua mai mawale avanole na e anga ia tuipe na anga ia tuile whana. Ia ona ua toi wha maamu. Ai masano. A mai ale na whailunga. E mawantu isi tanga ilunga. O le totongi malanga wenga e maua ni a tātou aloma ni a tātou whanau. Ia ole tātou longa tu leo mas whau le rivaenga o le fiafi. Ina ia awane I whaatamala tātou. E mi se lewa le whanau. Pea whapea. Koe kāsi ale si mesta nai tutoi. Ia, pe toi tāsi ale tausanga nai tutoi. Lana mela koe whamaa mūrua ia o ngai o ngai koe a uma. Whamaa losi. Aua e te wha vai. O le mele o le tolu tausanga e anga I le lima tausanga. Soli. E pia o le mo le mata le alu o le tingi. O le vave I o le alu o le tingi tātou whikala ia. I le whama I le Covid. E pia o na filen tupu o le Covid. Ua fia tausanga. Wa antoma le lima tausanga. Savali le onu tausanga. Talu o na tūle mai le Covid. Ia. Ana tātou wha vai eila I nāma wha pala ina. Se me manu tātou te lea uria mai ale ni vaita. Ia, le lei, o iaia nisi o lea fo. O suinga, o le tūla fono e pei o na pasia. Ia ma o le anta pena fo I le tusinga o le rei tūla fono. O na wha fofonga le iai o le tātou tru. Fa mai le wha matalanga lea mai le pā le mene I le so. O le so. O lea na pasia I le whaitaunga wha tolu. O le teuteunga o le mele ta o le Crimes Amendment Bill. Pe o le pasia I lea I le lango sua. Suia whaipule uma o le mautai pe o na pasia I wha le tūla fono ia lona teuteunga. O le teuteunga la o lea ua wha tūma iai. Ia nisi o solinga tūla fono e fau. E wha upopo. I te tonu o le tūla fono lea o le Crimes Amendment Act. O lea ua wha upopo ni iai. Ia masolinga tūla fono. I le wha o lima leo tangata. I le vaenga leo antu e lavia I oe pēr tupu se wha lavi. O ai tangata ia fia I. O le matanga aluenga o leo. O le first aid po le ambulance. Ia watu ai ma le fui mo. O I la tōna. Antu tupu ni wha lavi. Tole ai wha o lima I ma tangata ia antu e lavia I la tō. Ia. O le nā. E le ngata I lea. O an wha o popoina wha salanga. Mo I la tō. E la tau tenga o ia mene I o whale olo. Eoe, makua maanga ia kele lea mea. Ea ma whaalau tele antuai. Ia le malo si anga. O le vaenga leo ta ua o le Citizens Arrest Powers. Ea e pei o na whaatu la fonoina la I le so. Ea, o le ala le winga o nei swinga. Whamai lano le attacking first responders. O loo ia I le timile nei. Ia le whaasalanga mo le tangata e wha o lima I leo. Pei taila, o le teuteunga o le tūla fono leo wa wha mawina I le so. O le akawa antu ai ma paramedics. I la tau e o antu fo I le leo sosuani le soifua ma lolo ina pe la vea I lo wola. Pe a kupus wha alvela. E le ngata I le da, e au fia antu ai ma le au fui mo. Anto aila, ma I la tau. O le ngā lulu I tonu o mene I o fale pui pui. I to tonu o New Zealand. Ia, mai o le whaasalanga amata. O le whaapea mai ai. O le whaasalanga maa walunga mwhio le whaasalai o ilo whao lima I soos tangata o vaenga I pe o la utaua. E ona o antulea I le tonu tausanga e te whale pui pui ai. O lono wi. Ia, o le a uma whailele konga whiki oi. Ia, o ngā awiro leo o e whaangufu kongi o langa ngai whaia fua leo paramedics ma le vaenga le pe o na ta ua. Ia, arwa tuaila ia le isi vaenga. O le isi le vaenga o le teuteunga o le tūlafonu. E ese le tau. O le mole me tau o le coward punch. Ia po le toa I ngā tui fo I le kāsi le kui pa lasi le tangatana I lalo mauti antu wailama. O le fa mai le wha mtalanga. O le avoi.
o le tu ai ngā tu i le nā. Ia po le tu i pala ai. E pe ona whaapalangi mai ai i. O lea e mafuai. Ia le tele o whaalawelave ma le manuanga. E o i lawe na uma ma leo no le tangata. Ia o lo vai mai la lea fo. Ia le tau ngol tu la fono lea. Whether an offender intended injury or acted with disregard for safety. O le whaasalanga pito i sili o na mawalunga. E ono whaasala i nai oe. E valu tausanga. Peita ila. O le tauteunga le wai nei. O le asi ti atu le nā whaasalanga mai le valu tausanga. Anga il sifuru ma le 5 tausanga. Pe a whaapea lea o se whao o ngā 5 wha moe ina lesa e wha tinoina. Ea mai o le tūlanga lena. E se ile mana i o tauteunga i o le tūla fono. Lea ua wha iloa mai i le. So, o le tātou o antua i lea i le mele ta ua ngoi i whale o loa. Ioe, o lewa au mai ai nei. Ia ma le whaasalanga mo i la tau i e ngā oi. O lo whapea mai ai le tala. O lo ngau ia o loa o antu le 5 se lau tā la lo na tau. E whaasalai oi. I le whaasalanga e ono o antu i lunga i le 5 se lau tā la. Ai a ova antu ma le 5 se lau tā la le tau o loa na e ngau ia. E ono whaasalaina oi le salatupe. E ono o antu i le afe tā la. O le whaasalanga i le whalepui. E mawhai o na tu i nātu oe i le whalepui. Mō le tausanga i tasi. Mō lou ngau ia leo ni o loa. E o antu le i le lua afe tā la. Ia pei titifo. A whaapei lunga antu le lua afe tā la. O lona winga. E mawhai o na whaasalaina oe i le whalepui. E o antu lea i le fitu tausanga. Eoi. Ia e ala. O ila la koe whianga o ipa whapeo koe ngā mele tupu. Te lona mele ua kaule koe wha longo tu lava iai. O le mefu i le leo le Ram Reid. Ia pore wha ina leo taavali. E ka le pea i whale o loa ma pisinisi lights. Ai ngau. Whawhe kai ia ua kaule mo meiseli poti. Ai leo whapea mai la ua tafi e sea fo i le ua le koe kupulea. Wa tane toi wha longo tua i nāli poti i le niwai tang. Ia ai ona o lewa wha malo sia fo i lele ia le to te leo. I no fuanga e whai ai whata. Le mafua i le tūranga lea. Ia ma le vaenga mulimuli. O le mele ta o le citizens arrest. Ia po le mawhai e pai ona loka fo i lele 5 o la whai. Ai whakarikali e leo se i o atu. O lea ua wha o mai e le wha mtalanga e wha pēa. Ua wha tanga ina nei i lano le tūla fono. I lona teu ngai pēo na wha ilo mai le pāsi e ina i le so. Le mawhai e le tangantau na wha o ngā ina le me ta o le reasonable force. E tau fia i se tanganta. Tanganta vui le leo lo solia tūla fono. A o la tau whaia se soli ngā tūla fono. Ia, o le tūteunga na e pe o na iai. O le teimi sa mawhai e o na wha o ngā ina lea malo sianga. Sa mawhai o na wha o ngā ina lea i le vāo le iwa i le pō. Anga i le ono i le taiao. Ia ma sa wha pelea o na mawhai o na o antulo na wha salanga i le tolu tausanga. Ia ma so se tasi na te whaia le nāmea. E te tau o na longo le matanga aluenga o le leo. Ia ma e whanongolongo ia ia lātou tala e pei o na tuu ina mai. Ia, o le kālaranga, o le tūlanga na lewa iei nei le tauteunga na o le tūla fono. E ise le mani, e meisia le melea o le afo, o le ngau, ma le melea tau o le wha o 5. E la vea koi foi, ma le mea aringi. O whengi mea o ngai ke mga o mia le sosoni, voi le leo tutanga te sosoni atu ia te oe. I le tūla i meo se whaala vela vea e kumailunga e wha o 5 ia. Anga o ka ika la le first responder le alua kuleka u whaia lo kui voi le whaanga si. Awa lavangi i whaia so kui. Ai kuwa i pese e oi e pe ngā. Te ono sa
Te ono sa I pea Ma le loto tau mawhai E tinga le te leo tala a tangata Ai le mawhai talulo ua lofa Na o le te si la fia mea uma Aluia oi oe a soleanga O se uma lo le tau tai o le vasa A tonu lava e toi ai sei si fainga Se si la fia mea uma Aluia oi oe a soleanga O se uma lo le tau tai o le vasa A tonu lava e toi ai sei si fainga In this update, a promise of greater accountability as Parliament passes a bill allowing more citizen arrests.
MPs have voted through the third reading of changes to the Crimes Act, giving businesses powers to detain and arrest people stealing from them. It also brings in specific offences for assaulting first responders and new coward punch offences. National's Tom Rutherford was upset the opposition voted against the changes. Madam Speaker, this is so frustrating and disgusting to see that political parties can't get past it, that they don't want to improve legislation. The Police Minister doesn't think public trust in cops will take a hit, with details emerging on the Jevon McSkimming case. Communications released under the Official Information Act show former Commissioner Andrew Costa asked the IPC to back off on reinvestigating complaints against his then deputy, calling him a victim of harassment. The IPCA investigation went on to uncover objectionable material on McSkimming's devices for which he was convicted. Mark Mitchell says police now has good leadership. I was worried about trust and confidence when we dealt with the original situation, but I think Kiwis figured it out for themselves. They realised that this was an isolated incident involved in PNHQ. Labour's campaign chair has labelled the Prime Minister a political liability. Chris Luxon today said he'd like an MMP referendum if he gets back in, surprising National MPs. Labour's Karen McAnulty says Luxon's had a communications shocker. They have announced CRL today, and all of a sudden, for no apparent reason, we're now talking about an MMP referendum. What was he thinking? This is not the considerations of a political genius. Reflections on how to do it better the next time New Zealand tackles a project the scale of Auckland's $5.5 billion city rail link. Kiwi Rail Chief Metro Officer Bevan Asink says there were many learning curves with lessons for future projects. That's news. In sport, a weight hasn't just been lifted from the broad shoulders of Joseph Parker, following news he's allowed back into the boxing ring. A provisional ban for a failed doping test has been lifted. Parker's stoked for everyone in his corner. The suspension being lifted is not only for myself, my wife and kids, parents, family, supporters. There's so many people in this country and around the world that have stood by me and backed me, and I'm just extremely grateful. Panthers coach Ivan Cleary has backed New South Wales Origin coach appointment, saying Matt King's the right person for the job. The Waratahs are venturing back to the future in pursuit of Super Rugby success, signing ageing playmakers Bernard Foley and Nick Phipps for the 2027 season. That is sport. Tasilima I Vatolu Amo Radio Samoa. Ole rau e whawhonga i se o totonga tātou tala I vei whanua man tala I talonga langana peretani o le rivaenga le fiafi o le aso tofu I le reile aso ono o le rimasino kuso lua afe lua se fulu male ono malo le galua malo le whai o le whaiva a whai we manava wai po lau le pengsingi o lau tā vale maratua o neile pa ue whorka o le pengsingi le kere aspiko ono senes fulu mantupu sen ai su e oi po fele pumping sing ya o le ngai maua I le pa u ma le fa ma venga mo le tau lau ping sing I po le kiso fo I le nei a fia le stofi tele la vada mai ale le tai au le really boni si u pumping sing le lei va tala van tu I nai via I mele pone le ma futa mai ai ya le tinai a lisi fanga upu mala ai ngai le vai ngol aso Nicole wea ya o le kale e lengi ma le fa ali fa ya nga pa wale me ka mo le dress fa mo Loretta Manuto Ifo before Rachel Sifa Malainga I Point England Fatala Fatu Musika Mafa Fianga Ala Tanto Anga Jemo Mana Vonga Wenga Langa Tilia o le whenga ye o le ngā sese makuka o le neivaenga o le fiapi alusa o tangata ye la tau ainga e tau sami le lei ai ia sanga pa ngungu o le ngia sa kofi manogi o le puata unofo e ono me atele ai su ia I saufa asolo fia fia olo uloto ile manogi o le puata unofo e ono me atele ai su ia saufa asolo
Fai mai alofa e muli muli ane ua sola. Sole oe ne imao iuiga na pei ole ao. Fai mai alofa e muli muli ane ua sola. Tolo tolo maua lalo ile fale ole a oa o ayata fama ela mai si aula ile taina mu. Tolo tolo maua lalo ile fale ole a oa o ayata fama ela mai si aula ile taina mu. Tolo tolo maua lalo ile fale ole a oa o ayata fama ela mai si aula ile taina mu. Tolo tolo maua lalo ile fale ole a oa o ayata fama ela mai si aula ile taina mu. Saua tu ile fale o umale auga. Fai si vevela fai si a asa. Saufia ai fia inu i se fai. Na utago atu ile ato na ole pau. O pau fai suiti sua malie. Saufia ai ai wale ai se mea o ai. O pau fai pau lava le mea o totoe. Ona o mata pogia. Ole apu e malo e nau ai ni fo. E ai isi apu suiti isi apu e o oga. Ai ole fai e lele mo taimi uma. Na utago atu ile ato na ole pau. O pau fai suiti sua malie. Sa ofia ai ai wale ai se mea o ai. O pau fai pau lava le mea o totoe. Ona o mata pogia. Se chips, pisu po e mau ai calores. Ona mea ai e faala pua ai ue. Ai ole fai e mau ai carbohydrates. Na utago atu ile ato na ole pau. O pau fai suiti sua malie. Sa ofia ai ai wale ai se mea o ai. O pau fai pau lava le mea o totore. Ona o mata pogia. O pau fai suiti sua malie. Sa ofia ai ai wale ai se mea o ai. O pau fai pau lava le mea o totore. Ona o mata pogia.
Hopo e se ina dia o Mana o ai le loto ai vai lona ti no Sau ia tau Ta eva ne yo Pe ta te no nofo Ile mali e o si a uloto Awane I e toi ma Salo
o tua lo uo visa e su e mai so ufa amalu mai lela so ia e te alu fala we data lupe lupe awe tangi tangi awe olo olo tolea tawina fa apea tawina fa apele pele minoi minoi Yang sui fe loyo le vai ngole fe vida wo lus fu mo de tolo bidu te wo te ne le July 5 o renga non programa le mo ele a fo le lima ile a fia fi nei o fu e ke ngo le mo ka valenga ya fa lili atu o ele ni vai ngole via. This is 684 originated Jason. Se fai la lue, fai la lue, fai la lue, fai la lue, se fai la lue, fai la lue, fai la lue, fai la lue, papá pasa lue, mamá pasa lue, Pepe pasa lue, mami pasa lue, fai mai e me ia ku I ai mi ngoi mai I o le se ku sole mai o le se aso le suo, fai ngo siva, fai asi masau ai le lilia, se ele mapeva ai fai mai ele ila sale ku, siva se e afu mafulu. Si vai ser eu le fale que cango a cuilo cango bo fu fai la lue yo se lima ma fola le AUG yo se e kapa cuile I o fi wole kwe mu e sale sila kalinga e kinga nga ya e mimika polisi ma fa mama fa susuru kwe fa I ila a fai wakang kwe eli mai irunga e kwe fufulu se sai maloka mau ngei me angi wa kwe mamulu se lue fai la lue sunga sale ma lue fai la lue sole olenga ase lue fai la lue sunga sale ma lue fai la lue sole olenga se fai la lue fai la lue fai la lue fai la lue se fai la lue fai la lue fai la lue fai la lue papá pasa lue mamá pasa lue Pepe pasa lue mami pasa lue Baby balo lue mami ngawe aule lei Te leo fui I le kalaku sunga awa le te ei Sawe lue mai gei Woso le kamama abele kengre skula ki Seki ale lue mai le mea Oka lo uulu beka wawi ngavalea Chiki on the floor e awa o leva bea Lango kenge mai le moku sole oka sela bea Lue mai lo kingo ma e lalo ya U mai lo lima se yau kango akwe milo ma Wangau le happy lo ke pa a seki ya A fai wa opa ya I'm sorry sunga lue ma Lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole olenga A se lue fai lau lue sunga sale ma Lue fai lau lue sole olenga
Se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa passa lue, mamma passa lue, pepe passa lue, mami passa lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, se fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, fai lau lue, papa passa lue, mamma passa lue, pepe passa lue, mami passa lue, lue fai lau lue, sunga sale ma. Lue fai lau lue sole olenga ase lue fai lau lue sunga salema lue fai lau lue sole olenga hey Manu levau sei tau sangi mai Kature langi sei sa ini mai
ua mawhai o na awira tula polo kalame le leimo o ia so taitasi ona o le lango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le leimo o e talo falava. O te manitua le aso na mātua ai malau whanau. Mata ili whaalinga manu. Ina mo o le taimi o manu fe ai. Sa tau whai uu mau e lau whanau o lima e rua. Sa mātua whapeane. Ta fe ai mo motu ele elefane filifili. O loo no ai ista mai pou. Pesili mai lo watali. Ai se awa le mawhai ai ele elefane malosi. Ona mo motu le filifili ai sola ese. Sa o whai atu i lo watali. O le elefane. E le mawhai ona toi sola ese mai lo na filifili. O wā a ola i titi le elefane. Na sasa mano noa i le filifili. Ma a o aoina e tū masavali. Ua tū mau fo i le mawhawhau o le elefane. Oia, e tū mau i le polonga i lona ho langa atoa. E tō tele tangata ua a fia ai i nei mawhawhaunga. Na ola mai lava, lona o langa ola i titi. O whawhanga i upu fetu. Upu whaavai loto, ma le tawemu. Ua tali tonu ai whai o lato loto. O i lato o ne tangata polonga, ma le whaato i laloina. A whai e te whawhanga lo mawhau i upu whaavai ma le tawemu. O le winga foi, e te ola i le olanga a le polonga. Pai mai le upu al poto. E pei ona mawhau le tangata i lona loto. O ia fo i le na. Tusi Paulo ia Filipi. Ina ia lato maua le mawhau o Yesu Keriso. O lo talio Yesu e avea mauta itai. E te maua ai le saalotonga e whaavavau. Manatua e le lei mo oi. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. Se maya ula fano ile afi ole taunu ungalena wala o satani esua mali e fa aniu a ati a ole afi a asa ikena lona tali fana wale atua tapena masa uni wala talo tawi Satu lilo aina pea uele amanga paia A o ufati no la tale ni ma o fa afia fia O mea ale lalolangi maletino ua o taia Ina ua ufia lo uloto ele amanga paia Tama vale ua ia filia Molona fina ngalo ina ia o fa alia O mea nilo ua ia au maia o te fa ailo atu O lona matautia Watapunia nei ole alo fatunoa O lo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe aule na ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama Ilona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ila fina unga safaya e tangata malona anganga Ile taimi lava lea savala awa ile atua I tulu inga ole nei lalolangi atua
Aia I te tonu o tau sa whaatawhia Ua toe alofangia ina e lo utama O Israelu o lona nuu malana whea ngai ngā O Israelu o lona nuu moni lea I lalo nei Malona ainga Ta te e mai nisi I le nei whaalinga Se watutu sa matoma se ilonga o mea ewa aya Ao whea o lau whaatua tua I le atua e lewa aya E a fio I mea lilo ai le o le whaale tino Whaaya ia I lunga o lo ulu o lea ua taunu E pule o lea tua I lo uloto e ala mai ai lana upu Ta ofi mauia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Wa tapunia nei o le alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe aule na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona nunga ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Finangalo o lea tua e ui mai I mea mawa la lalo Pale wha tau wa ai a wala mai ai o lona mana Ai ua tau solo mua lava I le au ke risiano Ona whai upu mai male wa ai mawa lalo Ua tou fuaina mai au I le wha ale tino Ai ua tau aso tau mata I ala o ke riso Ua wha ailoa mai e lea tua I tama vale vale O lona finangalo Ua tapunia nei o lea alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe aule na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona nunga ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua sa e lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa Sa lawe ina I oanga sala le lalolangi atua Ua wha muta ina e le atua o le na avanoa Ua wha tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia fili filia Molo na finangalo ina ia o wha alia Awa ele whaapa pauna fina ulea nganga ulea tua Mamanatu o tangata Watapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aule na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona nunga ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua tapunia nei ole alofa tunoa Olo ua tua i le lalo langi
ta onu u esema o e Samoa. O le fe aule na ua wha ailoa. Ua toe lili u fofonga o lo utama. I lona numa ua ia toe alofa ina. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga. Fofogamua o tolo mana ve misi luki sua ele ri vahenga le fiafi tapunia le fina unga le ngang pa ia manatu o tangata tolunga tua ile polgalamena o le ele leimo. Oe, la to mo se siona fa poponga ile taimi masani ile aso a taiao. O le whamaia anko Nicola, wow, mai o anga malawe luala wa tisko ilunga mo le beo le afo. O le kungu ipu, ia mana fa popola e whaielanga vai sule nei fia. Ia malanga lua mawhangawhanga, maanga fuala au e wha, ia au wha kasi umala meanga erke mea kasi. O le makua siku eri pāring iari ni koa, ia, tauina ia sao ia no tau mautanga o le rivaenga o le fiafi, ia. Ai a whaifo o ngaile i mauki ngopo le ana fuka, ia. Save upe alau ke le fongi, ma salo a umar save ungar kao leo. Ia o le a mawai masinga kako mea ai fwile le ngia fiafi. Ia a kar valu pore iwa. Tulo Samoa o sau se o tatala tala. Le leo na motu o le pawa e mala malama. Pongai olo uingo a fa apea lo na mafua anga. Atonu e fai malu i o se tasi i le nei o langa. Tasiva malulima e te upea i lo uanganga. Amatanga o le pisinissimo se la asanga. Oloa male fale ae tau fie matai. Manatu ile malosi langona ile vai vai. Mapu maiti na ole olanga. Samoa utele fatufua o se tala. Polonga e tau mawhaie a tina e. Nau nau ia maua selunga na i. A tali i le anga leanga. Le ai se ono sai. O mai tau sanga wheanga i pea mawhainga tā. Nono po i malono uta, wa pei i tau se pango tā. Talafe a vea i solo molia i le tula pono. Whai mai e tafi e se ita o whanue umi e sa o loto. Pena paana tinati i ngā uta o le pui ai.
tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga nai A tali I leanga leanga Ma lea I se o masai Samoa utele fatupua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga nai A tali I leanga leanga Ma lea I se o musai Mapu mai tina o leolanga Samoa utele fatupua o se tala Polonga e tau mawhaie a tina e Nau nau ia maua selunga nai A tali I leanga leanga Ma lea I se o musai Join se follow me to na tana o link to la e ono le ding vai ngole fiafi ba te tele mo le tana to ma tanga mai link to la lua se uli mai fo le ding vai ngole fiafi o la singana o link to mali e le tana to ma tanga e poto ale to tai e le timi se se la vai te te to le tolo to sui fu ma lo ma to o le aso a tau to si le fai e lunga pe mo ngana ngana e le to fa wa ala radio Samoa tasi lima I tolo wa mo o le sound mai le sa le fionga e le moto to langi le sunga le o le fionga ia tito to te ma futa I le fidei si o le fo ia le po ana nei maru tele na la singa toy e la te le fenga mano longa I le po ana nei fino ia le so antao le lo famalanga le o le tua ya mo I tanto le po loka I lunga le tele fai mali lo sa o foi le so na na tele ia te fo wa visi ai lo afia le stofi le wa toi au sianga mai anga luenga o le nei vai so manuia le fiafi soi fua Tolo tolo I matautu Male penisula mai molino Le taitu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasi
se I susulu ia Samoa no uatulu se I fai mafiafianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na oa umasi a umele Nofo ifanga pei lesi tau langa o Samoa ai mana tua pea o upolu ole ingole o su o motu ele mawhai hama o nangalo le tape mali o mai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se I susulu ia Samoa no uatulu se I vai mafiafianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na oa umasi a umele Wafa apea